Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵреи, ҳҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи разгәаҭаразы еиҿкаау аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭа инақәыршәаны, аԥыза-министр Геннади Гагулиа иқәҵарала, лаҵара 24 ацқьара ареспубликатә мшны ирыларҳәахьан. Аҟәа ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус руан ҳкорреспондентцәа. Шьыжьнаҵы асааҭ 8 инаркны Аҟәа ақалақь еиуеиԥшым аиҿкаарақәа, анаплакқәа, ашкол хәыҷқәа рҵаҩцәа дасу идрыцқьарц ирыдыз аҭыԥқәа рҿы аҽеизгара иалагахьан. Амш бзиагьы ҳақәшәеит, рҳәоит иахлафшәа зықалақь зрыцқьарц идәылҵыз аусуцәа. Аҟәатәи 10-тәи аԥсуа школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аԥсуа драматә театр иаԥну аԥшаҳәа арыцқьара нап адыркхьан шьыжьнаҵы. Иҳалшоз иахьатәи агәаала агәам изаҳгеит. Амала амыругақәа, аҳәымсагқәа ҳамазҭгьы иаҳагьы иҟаҳҵон, ҳусурҭқәа амҽхак иаҳа иҳарҭбаауан. Ахәыҷқәа рыбаҩ ацәымаашьеит, дасу еидгыланы аус руан. Мчыбжьык ахь знык иҟаҳҵалароуп, избанзар агәамсам, адәахьы агәамсам ирацәаны икажьуп, уи даара иԥшӡаӡам, ҳақалақь ахаҿра арԥшӡаӡом. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа планс ирымоуп рхыбра акәша-мыкәшеи Арӡынба имҩаду ахәҭак инаркны Пушкин имҩаду аҟынӡа рыцқьара. Иҟоуп, нас, ақалақьқәа, нас, Асовет ҳәынҭқарра, абри Белоруссиа инаркны абра џьарак-ҩыџьара снанагахьеит. Абри ашьжьымҭан ҳаниҩагыла, ҿыц абри ақалақь дыргылазшәа убыс убриаҟара апорядок ҟаҵаны измоу ыҟоуп. Убри ҿыԥшыгас ҳаргьы иҟаҳҵароуп, хәыҷык, дхәыҷума, дума, хәыҷык ҳақалақь пату ақәиҵароуп ацқьара аганахьала. Иахьабалакгьы абри, нас, агәамсам кармыжьыртә абри, нас, иҟаҳҵароуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра амҳаџьырцәа ргәаларшәара иазку абаҟа акәша-мыкәша игылоу аҵлақәеи, аҵиаақәеи, ашәҭқәеи еилырхит, ицдырффит. Махәҿала ацқьара амш азы аусурақәа рыҽрыладырхәит еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Атәыла ахада иусбарҭа акәша-мыкәша агәамсам ықәыргеит, амҩа ҿықәқәа ршәит. Ари мчыбжьык ахь ҩынтә иааларгьы иаалоит, избанзар, абри есымша абас иҳарыцқьар, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡа араионқәагьы, город ақалақьқәа рҿы, ари Аԥсны аԥсуаа ирзеиӷьуп, ҳадгьыл ҳацқьаӡа ҳҟалоит. Ҳминистрцәа реилазаара, аминистрцәа ирыҵанакуа зегьы аус ахьыруа рҭыԥқәа ишашаны ирымоуп зегьы. Ақалақь ацқьара ҳақалақьуаа рхаҿра аанарԥшуеит, еиҳаракгьы уи иацклаԥштәуп аԥсшьаҩцәа ҳтәыла ианаҭаауа аамҭазы. Иахьатәи амш еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, анхацәа зегьы ацқьара амш рҽаладырхәыртә аҭагылазаашьа рымамызт. Иазгәаҭатәуп аусура амш иахьақәшәаз иахҟьаны, дасу рынхарҭа ҭыԥқәа ррыцқьартә алшара шырмоуз. Аха аиааира амҩаду аҿы ахатәы ҩнқәа змоу анхацәа аамҭа ԥшааны раԥхьа ишьҭоу апарк арыцқьара идәылҵит. Заа ақалақь ахадарахь иҟарҵахьаз аҳәарала аусурақәа рзырхиа-дырхуаз амаҭәахәқәеи амыругақәеи рырҭеит. Абри агәылацәа есышықәса ҳхалагь абра еилҳаргоит. Ицқьаӡа иҟалар ҳҭахуп асасцәа анааиуа, есымша агәам ҳалажьны акәым, хәыҷык ҽакала идҳарбар ҳҭаххеит сынтәа. Иҳалшо ала абра аҵлақәа ҳшәуеит, абра аглава ихаҭыԥуаҩ Леила Ӡиуба ҳәа доуп, убри сара ахаз ҷыдала лара лахь ааԥхьара ҟасҵеит, ҳацхраа абас аматериал, аус злаҳуа ҳаҭ, егьирахь агәылацәа ҳҭыҵны абра субботник ҟаҳҵоит ҳәан дҳацхрааит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа ласҳәоит. Зыӡбахә ҳамоу апарк аҿы аус зуаз рыцхрааразы, ирыгу-ирыбзоу агәаҭаразы иҽрымеидеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Анхацәа апарк ацхырааразы иҟарҵаз аҳәара дшахаҵгылоз ажәа риҭеит. Убри зегь реиҳа угәы иахәаратәы иҟоу убри ауп, ауаа иқәынхо рыҩнааигәарақәа абас иҭыҵны ианыҟарҵо, убри зегь реиҳа сара сгәы иахәоит, избанзар, нас уи ачиновник, нас уи дҵарала ак ҟаиҵап, аха ауаҩы инхо игәаҳәарала иҟаиҵо иаҳа агьама амоуп. Сара сусураҿгьы исыхәоит, избанзар, дара рҿы унеилагьы уарҳәоит, ирыгу-ирыбзоу, уажәы абра ҳахьааизгьы иаразнак аҭҵаарақәа дыргылеит, абри ижәбо атурник иҵегь еиҵыхзар, иацҵазар бзиоуп ҳәа. Убри егьа ҳцәагаргьы иаарласны сгәы иаанагоит, мызкы аҩныҵҟала убригьы иҵегь иацҵаны иҟоу аҟара ацҵаны иҟаҳҵоит ҳәа. Аҳҭнықалақь ахада иахьа еиҿкааз аусурақәа иҽрылаирхәеит егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Иазгәаҭатәуп, турбаза иахьаҵанакуа иҟоу адгьыл аҵаҟатәи амҩахҵәарҭа еималан ишыҟаз. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз аҭыԥқәа зегь раасҭа зрыцқьара уадаҩыз акы акәын иара. Акәша-мыкәша арыцқьара напы аиркит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусурақәа лассы-лассы рымҩаԥгара шаҭаху. Нужна каждодневная работа, чтобы работали мы каждый день. И те, кто приводит в порядок, их труд нужно тоже уважать. К сожалению, мы не всегда это понимаем, и многое из того, что можно было сделать уже давно, приходится сегодня вроде бы что-то очищать, вроде бы приводить в порядок. Но вот то, что мы очищаем и приводим в порядок, должно дальше быть продолжено соответствующими городскими структурами. Субботники можно организовывать, но это не означает, что одними субботниками можно решить все проблемы. Иахьатәи ацқьара амш Аҟәа рҽаладырхәит зықьҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Иқәыргеит 600 метра акәамса. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауааԥсыра ақалақь ахаҿра арԥшӡара иалагахьан шьыжьнаҵы. Асааҭ 9 реиԥш рус рнапы адыркит Аԥсны аихамҩа аусзуҩцәа. 17-ҩык инареиҳаны идрыцқьон еизаз агәам, иқәыргон аԥаҭлыка ԥшыхақәа, абӷьыжә еизыҳәҳәаны ирбылуан. Дара рхахьы иргеит аихамҩатә аанҿасырҭа хада иаҵанакуа аҭыԥқәа ррыцқьара. Иԥшӡахар, ихаахар ҳа ҳзаҳан, аусураҿгьы ҳнеиуа, ҳгәы иахәаны ҳаиуа, ицқьазар рызегь, зегьы ирҭахуп, зегьы амисагома, ҳәаргома, зегьы ҳара ҳаҳтәоуп, иаҳхәаз абра иҳамоуп, аусура ҳанҭыҵуа иаашьҭны арыцқьарахь ҳцоит. Аԥсны амиграциатә усбарҭа аусзуҩцәа ракәзар, ааԥсарак ҟамҵакәа, аусугатә маҭәақәа рышәҵаны, анапҭарԥақәа рымӷаҵаны, ареспубликатә хәышәтәырҭа инаркны, ахәаахәҭратә ҩны Аҟәа маркет аҟынӡа идрыцқьон, 60-ҩык рҿынӡа ашьаҟамҩақәа еилдыргон. Убас еизыргоз агәам анаҩс акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ртехникала иқәыргараны иҟан. Зегь ҳаидгылан ҳааит, ҳаигәырӷьоит, иаҭаху зегь ҟаҳҵоит. Ҳақалақь ԥшӡазароуп, даара иаҳҭахуп иԥшӡаз. Ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа рзыҳәаноуп зегь зыҟаҳҵо. Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа зегь реиԥш идәылҵит ацқьара, ареспубликатә мшы рҽаладырхәырц, 100-ҩык инареиҳаны, гәыԥ-гәыԥла рыҽҽаны дасу рус иаҿын, шьоукы аҵлақәа ршьапқәеи амҩаҿы ықәыршәуан, егьырҭ аҳаскьын бааԥс дырхуан, џьоукгьы аҵла рымахәқәа хдырффон, уи аус иадрыԥхьалеит рхатә техника. Гәымсҭа ҩба адресла иуҳәозар, убри инаркны, управление капитального строительства аҟынӡа, наҟ-ааҟгьы амҩа, арыӷьарахьгьы, арымарахьгьы аганахьала арыцқьарақәа мҩаԥаҳгоит. Ишԥаҭахым, лассы-лассы иаҭахуп, ари ҳа ҳхаҿроуп, ҳара ҳақалақьоуп, иҳахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳҭыҵны зегьы ишахәҭоу, иҳамоу аҭыԥқәа рҿы ишахәҭоу иаҳрыцқьалар, ари ҳхаҿроуп. Иҳәатәуп, аус зуаз аусбарҭақәа зегьы рхатә техникала аус шыруаз. Ақалақь Ахадара ауааԥсыра зегь рахь иҟарҵаз ааԥхьара иақәҿырҭит, идәылҵит имаҷымкәа ауааԥсыра. Акоммуналтә маҵзурақәа ракәзар, ауаа еизыргоз агәамсам ақәгара иазыхиан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа ацқьара амш зҽалазырхәыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара уамак ирацәамызт, аха ус шакәызгьы џьара-џьара аилыргара идәылҵыз анхаҩцәа умбарц залшомызт. Дара рынхарҭа ҭыԥқәа рыкәша-мыкәша изызҳаз аҳаскьын рыхны иқәыргон, агәамсам еизыргон, аҵлақәа ирымырхыз амахәқәа рбылуан. Ҳарххоит, агәамсам шьҭаҳхуеит анахь, арахь иҳалшо ала абас ҳаҿуп. Зегьы зҭымҵуа ҳа рымам, ԥыҭҩык ауаа ҭыҵны аус руеит, ҳаҿуп. Ара амҩаду аҿы ауаа еисо, аӡәы аҭрынка ижьоит, аӡәы апиво ижәуеит, аӡәы иваҭ ижәуеит, иаанрыжьлоит, нас ауаа, нас иаҳбацәоуп. Иахьа иҳалшо ҟаҳҵоит, нас уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь абас ҳгәы иҭоуп. Арыцқьара амш рхы аладырхәит Шәила, Очамчыра ақалақь ауааԥсыра. Урҭ шьыжьнаҵы армаругақәа рыманы ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аилыргарақәа ирылагеит. Араион ахадара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ақалақьуаа дасу ирылшоз ала рықалақь дрыцқьон. Аусурақәа мҩаԥысуан зехьынџьара, дара ирыдгалан атехника ҷыдагьы. Агәамсам ақәгара анаҩсгьы еилдыргон ақалақь апаркқәа. Араҟа аҵлақәа еилырхуан, иԥханы иқәыргон ихҩаахьаз аҵиаақәа, анышә ықәыԥсаны адгьыл еиҟарартәуан. Ацқьара амш иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа. Дара аусурақәа мҩаԥыргон амшын иаԥну амҩа хадаҿы. Иазгәаҭатәуп ақалақь аҩныҵҟа анаҩсгьы ацқьара амш шымҩаԥыргаз араион ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь уахьналало инаркны иубаратәы иҟан ашкол хәыҷқәа рацәаҩны гәацԥыҳәарала аусура ишаҿыз. Иҟан аҳаскьын бааԥс ыҵызхуаз, изыԥссоз, агәам еидызкылоз. Ашкол хәыҷқәа ирыцыз арҵаҩцәа ракәзар, урҭгьы аганаҟны игыламызт, доусы уск-уск рнапы алаган. Асааҭ 10 инаркны ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа, ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс рҟынӡа арҵаҩцәа ҳраԥхьагыланы ақалақь арыцқьара ҳхы алаҳархәит. Ҳактәи абжьаратә школ иҳадуп ақалақь уахьналало инаркны. Ишәбоит, ицоит аусурақәа, аҵаҩцәа активла рхы аладырхәуеит. Ари ҳақалақь ауп, ари ҳара ҳхаҿра ауп. Убри аҟынтәи аусура ҳаҿуп. Ашьыжь аахижьҭеи аусура ҳаҿуп ҳара, ҳара даара бзиа иаҳбоит ҳақалақь Тҟәарчал, иаҳҭахуп иара ԥшӡахарц, ицқьахарц, убри азыҳәан ҳара иахьа арахь ҳааит аусура. Ҳара иаҳҭахуп ҳақалақь цқьаартә еиԥш, убри азыҳәан ибзианы аусура ҳаҿуп. Тҟәарчал ақалақь ахаҿы арԥшӡаразы аусурақәа хацдыркхьан шьыжьнаҵы. Активла рхы аадырԥшит ашколқәа реиԥш ақалақь аҟны иҟоу аусбарҭақәа зегьы. Урҭ рхаҭарнакцәа русбарҭақәа рааигәа-сигәа дрыцқьеит. Ақалақь уахьналс-аалсуа имҩаԥыргаз аусура алҵшәақәа убаратәы иҟан. Мышқәак раԥхьа ақалақь аҟны иҟаз амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы иҷыдоу атехника ахархәара зун. Тҟәарчал ақалақь анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аиҳабы иҳәеит, агәамсам ақәгаразы ишрыҭаз атехника, иара убас аус зларуша амыругақәа. Аусурахь ицәырҵит амедицина аусзуҩцәагьы, урҭ шьыжьнаҵы ахәышәтәырҭа ашҭеи ааигәа ииасуа амҩадуи дарыцқьеит. Иахьа иҳадырҵаз акәакь ҳандәылҵын, ҳаиҳабы дҳадгыланы, ҳҩагылан, иҳалшоз ахәыҷы еилҳаргеит иахьатәи амш, нас иазкыз ацқьара амш акәын, иҳалшоз ахәыҷы ижәбо ҟаҳҵеит. Тҟәарчал араион ахада лажәақәа рыла, аусурақәа мҩаԥган араион иаҵанакуаз ақыҭақәа рҟынгьы. Иазгәасҭар сҭахуп, идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәаргьы сҭахуп, ашкол хәыҷқәеи аколлеџь астудентцәеи даараӡа активла рхы аладырхәит, арҵаҩцәа нарываргыланы, ақалақь уахьалало инаркны, акыр ҵыԥх аахижьҭеи ирыцқьамыз амҩақәа ҳазыдрыцқьеит. Избанзар, анхарҭа-коммуналтә усбарҭаҿы аус зуа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп азыҳәан, ари ақалақь зегьы иахьӡаӡом, убри аҟынтә иахьа иҟаҳҵаз аус даараӡа иус бзиоуп. Тҟәарчал араион анапхгара ражәақәа рыла, аԥхьаҟа иазԥхьагәаҭан ирымоуп ақалақь ахаҿы арԥшӡара аусура ацҵара. Асмаҭ Шьакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит ашәҟәыҩҩы Мушьни Миқаиа. 70 шықәса инарзынаԥшуа арҿиара инапы алакын. Раԥхьатәи иажәеинраалақәа реизга «Ашәҭыци аӡаӡеи» иҭыҵуеит 1962 шықәса рзы. Ирацәоуп арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны арҿиаҩы инапы иҵихыз. Апроза аганахьала Мушьни Миқаиа ироман «Ахҟа» аԥхьаҩцәа бзиа ибаны еицрыдыркылеит. Илшара рацәоуп асахьаркыратә литература аиҭагараҿы. Апублицистикатә усумҭақәа жәпакы дравторуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла Мушьни Миқаиа аԥсуа литераторцәа рабиԥара аиҳабыра иаҵанакуа амилаҭтә сахьаркыратә литература арҿиаразы ианашьоуп «Ахьӡ-аԥша» аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтә ишәыдаагалоит Мушьни Миқаиа ииубилеи аҿы иҟаиҵаз анҵамҭа ацыԥҵәаха. Иҟоуп абзиа, ӡраԥсра зқәым, иҟоуп ацәгьа, ӡраԥсра зқәым. Ӡраԥсра иақәымкәан ҳаԥхьаҟа бзиара ҳԥеиԥшны Анцәа ҳҟаҵа, бзиа аҵыхәала Анцәа ҳаиҿырцаала, иҭабуп идуны шәара иахьа сзаԥсазгьы, сзаԥсамызгьы, зегь неиқәҳәаланы, аҳаҭыр дуӡӡа сықәшәҵеит. Ҳаҭыр шәықәызҵаша, еиҵагылоу абиԥара қәыԥш, хацхә ссирны, шәаԥхьаҟа Анцәа ишәԥигалааит, Анцәа ишәиҭалааит. Аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит иахьа Аԥсны аҵара ааӡара акыр шықәса иазааԥсахьаз арҵаҩы Галина Владимир-иԥҳа Гәвалиа-Аргәын. Акыр шықәса аҿар здырреи зԥышәеи рымаздоз Галина аурыс бызшәеи алитературеи рмаҭәарқәа дылырҵон акымкәа Аҟәа ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа. Иара убас аус лухьан ааӡаҩыс ахәыҷбаҳчақәа рҟны. Аҵарадырра знапы алакыз Галина Владимир-иԥҳа лааԥсарақәа рзы илалыршахьан хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа. Убас 1979 шықәсазы Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵан. 1958 шықәса инаркны 1992 шықәсанӡа Галина Владимир-иԥҳа аус луан Аҟәатәи 10-тәи ашьхарыуаа рышкол аҿы. Араҟа 15 шықәса инарзынаԥшуа аиҳабыратә классқәа рҵара ҟәша аиҳабыс дыҟан. Арҵаҩы еснагь ҭакԥхықәрала лус дазнеиуан, лмаҭәар аҵаҩцәа еилыркаартә азнагашьа дақәшәон. Лара илоушьҭымҭәахеит зыхьӡ хара инеиҩхьоу аҵарауааи аҳәынҭқарратә усзуҩцәеи. Урҭ дыруаӡәкуп Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Галина Владимир-иԥҳа 87 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит. Акыр шықәса аус лыцзухьаз, хаҭала дыздыруаз, ааӡаҩ ду дахьрыԥхаз цәыӡ дуны ирыԥхьаӡоит. Сара раԥхьаӡа 1964 шықәса рзы аԥсуа школ аҿы снанагеит. Убра саннеи, Галина Владимировна завуч аиҵбыратә классқәа рҿы ыҟами еиҳабыс даман. Ашьҭахь дышнеиуаз, аиҳабыратә классқәа аҵарааӡара еиҳабыс дҟарҵеит. 87 шықәса рҟынӡа убра дахагылан. Ауаҩра злаз, аинтеллигент злаз аԥсуа ԥҳәыс ԥшӡа лакәын. Уамашәа апедагогра лылан. Ахәыҷқәа бзиа илбон. Лыбжьы нҭыганы аӡәы диацәҳауа смаҳацызт. Аурыс бызшәеи аурыс литературеи лҭиуан. Нацин исҳәарц сҭахуп, аԥшьбатәи акласс инаркны 11 классынӡа Багаԥшь дахьтәаз арҵаҩыс ирымаз лакәын. Цәгьала дырҵаҩы бзиан. Нас ауп лара аиҵбыратә класс ахь данирга. Сара убри еиҳабык леиԥш сыҟан, аха иара уи ашкол ауп сзааӡаз, иашьак пату убас иқәылҵозар, убас иқәылҵон. Аусгьы бзианы илдыруан. Арҵаҩ ҿацәа ыҟами, анаставникцәа ирылҭон ирхылаԥшшәа, рхы иақәгәыӷуа, апедагог рус иаанхаратәы убас агәалаҟара рылҭон. Ҳгәы иалагәышьоуп дахьцаз, аха иҟауҵари? Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҟны имҩаԥысит аҟазараҭҵааҩы Светлана Қорсаиа лышәҟәы аӡыргара. Уи лызкуп Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маан. Ашәҟәы аӡыргарахь ааԥхьара рыман аҟазара знапы алаку Виолетта Маан лколлегацәеи лҩызцәеи, ахәылԥаз иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Аԥсуа сцена аҳкәажә, арҭ ажәақәа зызку хымԥада, зегь бзиа еицырбо, аԥҳәыс лыхаареи аҩныҵҟатәи амчи уамашәа еинааланы изыцааиуа, дышқәыԥшӡазгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахахьаз Виолетта Маан-ԥҳа лоуп. Актриса илызкны аҟазараҭҵааҩ Светлана Қәырсаиаԥҳа илҩыз ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҟны. Светлана Қәырсаиа лажәақәа рыла, актриса лҟазаратә мҩа, лысценатә ԥсҭазаара ҭылҵаауеижьҭеи акрааҵуан. Сара исҭахын ари актриса лзыҳәан иҿахәҳәаганы иҟалар, лгәы иахәо, лгәы иамыхәо, лгәаҳәара зыдҳәало, лгәалашәара зцу, лгәы лзырхьыз, асцена убас еиԥш иҟоу цәырҵроуп актриса лыԥсҭазаараҿы. Ари ус занааҭӡам, ари ауаҩы иԥсҭазаара иабжоуп, иԥсҭазаашьоуп. Актриса лмонолог захьӡу ашәҟәы актрисеи аҟазараҭҵааҩи аус еицадырулон. Аҭыжьымҭа ианылеит Виолетта Маан-ԥҳа лгәалашәарақәа, насгьы уи лҟазара абзиабаҩцәеи лареи илзыркыз еиуеиԥшым аамҭақәа рзы акьыԥхь ианылаз астатиақәа. Виолетта Маан-ԥҳа лакәзар, илҳәоит Светлана Қәырсаиаԥҳаи лареи еибадыруеижьҭеи акыр шааҵуа, есқьынагьы атеатр аԥсҭазаареи еиуеиԥшым аспектакльқәеи реилыргара бзиа ишырбоз. Лырҿиаратә мҩа зегь знылаз ашәҟәы аҭыжьра аџьабаа ду адызбалаз иҭабуп ҳәа лалҳәеит. Иахьатәи амш сара сзыҳәан даара акрызҵазкуа мшуп. Иара иныҳәоуп ҳәагьы сыԥхьаӡоит, избанзар, кыр шықәса инеиԥынкыланы бзиа избо стеатр, аԥсуа театр, зымаҵ зуо, сааԥсара хәыҷы иадысҵаз, исылшаз, убри зҳәо ашәҟәы ҭыҵит иахьа. Сара даараӡа иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, схырхәангьы исҳәоит иҭабуп, избанзар, ас иманшәаланы аибыҭара, ашәҟәы ҭыжьра усҟак имариамзар ҟалап. Ари аусмҩаԥгатә ашәҟәы аӡыргара мацара иазкын уҳәар, ииашамхар ҟалап. Ари аиҩызареи Виолетта Маанԥҳа лҟазара абзиабаҩцәеи рыхәылԥаз акәын. Уи даара аԥхарра аҵаны имҩаԥысит, еиҭарҳәон ргәалашәарақәа, игон азеиӷьшьара ажәақәа, иҟан ашәаҳәареи акәашареи. Дарбанзаалак инапы злаку аус гәыкала даназнеиуа, уи иҟазара абзиабаҩцәагьы рацәаҩхоит. Абас еиԥш иҟоу ҿырԥштәны дыҟоуп Аԥсны жәлар рартист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Виолетта Маанԥҳа. Наала Қаиԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 18 инаркны 21-нӡа Москва имҩаԥысуан еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аҿар злахәыз асеминарқәа. Уи ашҟа Аԥснынтә инаԥхьан аҿартә хеилакқәа рхаҭарнакцәа, Аԥсны аҿари аспорти рызҵаатәқәа рзы аилак иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Аҿар хәымш ирылагӡан ирбаз, ираҳаз, иалыркааз атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аҿартә ресурстә центр аҿы есышықәса еиқәшәоит. Араҟа излацәажәо атемагьы еиуеиԥшым. Аԥснытәи аделегациа Москва рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргеит еиуеиԥшымыз аиԥыларақәа. Иара убасгьы ирылахәын асеминарқәа. Аимадара ҳабжьаҳҵеит, ус ушьҭарнахыс зегьы еиҭаҳаибабалоит. Уи адагьы Южная Осетиа аҟынтәи аҷкәынцәа иҟаз чиновникцәа ракәын аҿар политика иадҳәало. Убырҭгьы нас аимадара ҳабжьаҳҵеит. Аганахьала иҟаз абри акомандқәа реизгара, аус рыдулара, уи нас аҿар политика адагьы егьырҭ аусурақәагьы рҟны даара иухәаша адыррақәа иҳарҭаз. Насгьы убри аматериалқәа иҟаз зегьы ҳара иаҳзаарышьҭит, нас ушьҭа наҟ-наҟ џьара зҵаарақәак ҳамазар, убрахь ҳразҵааргьы ҟалоит, ҳаргьы нас иҳавагылоит, иҳацхраауеит. Ари аиԥылара иалахәыз аҿар иазгәарҭон дара рхазы иалыркааз шмаҷым, русураҿы рхы иадырхәаша шырацәоу атәы. Сгәы иаанагоит, адыррақәа иҳарҭаз Москва, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсадгьыл аҿы ҳхы иаҳархәоит ҳара ҳаԥхьатәи аԥеиԥш. Насгьы асеминарқәа имҩаԥгаз акомандақәа рҿы ҳара алшара ҳауит ҳгәаанагара аҳәара. Аԥснытәи аделегациа иалахәыз аҿар рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәан, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ааԥхьара змаз раасҭа. Уи угәы иамыхәарц залшом, рҳәеит аиҿкааҩцәа. Атәыла аҿартә хеилак аԥхьаҟагьы аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа рхы рылархәра ргәы иҭоуп. Иазгәаҭоуп иара убасгьы аҭыԥангьы аҿар алархәны аиԥыларақәа реиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ақәа леиӡом. Уахынла 15-20, ҽынла 23-30 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.